Mina olen Marleen ja ma tegelen tantsuga. Täpselt mul on enda tantsustuudio Mustad kassid, mis siis tegutseb 4. hooaega. Noorsootöö juurde jõudsin sel teel, et kui ma lõpetasin keskkooli, siis ma ei teadnudki alguses, mida ma õppima lähen edasi. Üks variant oli psühholoogia ja teine variant oli see, mida üks mu teine sõber õppima läks. See oli rekreatsioonikorraldus, kehakultuur Tallinna Ülikoolis. Ma lihtsalt läksin seda õppima, kuna ma kuhugi pidi minema. See osutus õigeks valikuks. Ma alustasin tantsutreenerina Kopli noortemajas, kus ma olin siis tantsuõpetaja ja sealt edasi ma tundsin, et mul on vaja areneda edasi. Ehk siis ma tahtsin nagu laiemat ampluaad ehk rohkem vabamalt tegutseda ja olla täielikult enda aja ja elu ja tööperemees. Ma tunnen ennast tantsutreenerina, tantsijana, koreograafina ja õpetajatreenerina väga õiges kohas. Mulle meeldib luua koreograafiaid, tantsida, olla loov selle juures ning samal ajal meeldib ka väga õpetada noortele, lastele ja ka täiskasvanutele, miks mitte seda sama asja, mida ma siis ise enda kireks pean. Olles väga loominguline inimene, on minu inspiratsiooniks loodus ja ma leian alati looduses kontakti endaga. Meri, mets, mis iganes koht looduses inspireerib väga mind ja avab mu meeled ja hinge nii-öelda. Lisaks tantsutreeneri ametile ja kutsumusele olen ma ka laagrikasvataja. Sellega olen tegelenud juba vähemalt 10 aastat. Olen ise viinud läbi enda tantsuklubi laagri ja ülejäänud aja olen olnud kasvataja siis teistes laagrites. Laagrikasvataja töö on andnud mulle väga palju. Noored peegeldavad sulle väga ausalt kõike tagasi. Sa pead ise olema samamoodi aus ja lihtsalt võtma ennast sellena, kes sa oled ja olema ka nende jaoks see, kes sa oled, sellepärast, et kui sa üritad olla keegi teine, kui sa oled, siis tavaliselt ei tule sellest midagi välja. Ma võtangi seda kui väga enesearenduslikku tegevust. Samas see annab mulle suure vabaduse ja samas see nagu arendab ja kasvatab mind ennast inimesena ja treenerina. Ma tahan olla ise veel professionaalsem, parem. Nii inimese treenerina kui koreograafi ja tantsijana.